Dyfed Powys yw'r ardal heddlu ddaearyddol fwyaf yng Nghymru, ac felly mae'n hanfodol bod y Comisiynydd Heddlu a Throseddu'n gweithio'n agos gyda Llywodraeth Cymru. Drwy gydol pandemig Covid-19, mae wedi bod yn cynnal cyfarfodydd wythnosol gyda'r dirprwy brif weinidog a'r prif chwip i drafod yr ymateb ar y cyd ledled Cymru ac i drafod gwaith Llywodraeth Cymru wrth ymateb i'r argyfwng. Mae hefyd yn eistedd ar fwrdd partneriaeth Plismona Cymru, lle mae materion penodol yn cael ei hystyried gan holl gomisiynnwyr heddlu a throseddu a phrif gwynstabliaid Cymru, ynghyd ag uwch swyddogion Llywodraeth Cymru. Fis Mai 2019, daeth y Comisiynydd yn gadeirydd y grŵp Plismona Cymru gyfan, sy'n cyfarfod bob chwarter mwyn rhoi cyfle i adolygu gwaith cydweithredol yng Nghymru, ymrwymiadau a phrosiectau ariannol, ymgysylltiad â sefydliadau eraill, y gwasanaeth iechyd a materion perthnasol eraill. Yn gadeirydd y grŵp hwn, mae'n hanfodol fod gan y Comisiynydd berthynas waith gref gydag uned gyswllt yr heddlu, ac eleni, mae pennaeth yr uned a'r Comisiynydd wedi bod yn cwrdd bob pythefnos. Mae tîm y Comisiynydd hefyd wedi cael mewnbwn pwysig gan yr uned ar sut y gallwn weithio'n agosach gyda'n gilydd. Yn ystod y flwyddyn ddiwethaf, mae'r Comisiynydd wedi parhau i weithio'n agos gyda rheolwyr partneriaethau diogelwch cymunedol, ac mae wedi darparu cyfleoedd cyllido ar gyfer prosiectau sy'n helpu i gyflawni i gynllun heddlu a throseddu, gan sicrhau bod 25,000 o bunnoedd ar gael i bob un o'r 4 partneriaeth. Defnyddiodd Sir Gyfyrddin yr arian ar gyfer 3 phrosiect. Ymestyn ymgyrch BFLS Llanelli gan fynd i'r afel a than reportio troseddau gan bobl ifanc. Ymgyrch yn ymwneud â phrynu deunyddiau hyrwyddo yn gysylltiedig ag ymgyrchoedd y Rhuban Gwyn a byw heb ofn, ynghyd ag weithgareddau ar gyfer dioddefwyr a goroeswyr. Yr ymgyrch gofalu am eich cymdogion i annog pobl i ganfod dioddefwyr seibr droseddu a thwyll posibl yn eu cymuned leol. Defnyddiodd Ceredigion yr arian i ddatblygu pecynnau hyfforddi, ymgyrchoedd codi ymwybyddiaeth a mentrau eraill yn canolbwyntio ar bobl agored i niwed o fewn eu cymunedau. Defnyddiodd Sir Benfro'r arian ar gyfer 2 brosiect. Un i helpu i amddiffyn preswylwyr agored i niwed rhag sgamiau dros y ffôn, ac un arall i gynnig hyfforddiant i bobl ifanc yn gysylltiedig ag adfywio eu hardal leol. Defnyddiodd Powys y cyllid ar gyfer prosiect ymyrraeth o ran troseddau gwledig, gan dargedu 2 beiciau quad yn yr ardal yn benodol. Dros y flwyddyn ddiwethaf, mae'r Comisiynydd wedi parhau i gadeirio bwrdd cyfiawnder troseddol Dyfed Powys, a ganolbwyntiodd ar iechyd meddwl, camdrin domestig, camdrin rhywiol a thrais yn erbyn menywod, a chod ymarfer y dioddefwyr, VCOP. Ac mae'n dwyn ynghyd uwch gyrrycholwyr o asiantaethau cyfiawnder troseddol mwyn gweithio i wella gwasanaethau ac i sicrhau cyfiawnder. Rôl y panel heddlu a throseddu yw craffu ar sut y mae'r Comisiynydd yn cyflawni i gyfrifoldebau a'r cynnydd o wneir yn erbyn i gynllun heddlu a throseddu. Mae'r cyfarfodydd yn agored i'r cyhoedd ac yn cael eu cynnal mewn lleoliadau amrywiol ledled ardal yr heddlu. Ers 2019, mae'r Comisiynydd wedi bod ger bron y panel 6 gwaith, lle'r heriwyd i waith mewn ffordd gadarnhaol ac y trafodwyd cynlluniau ar gyfer y dyfodol. Mae adroddiadau a baratoed ar gyfer y panel yn cynnwys trais yn erbyn menywod, atal troseddu, ymddygiad gwrth gymdeithasol a throseddau gwledig. Gellir lawrlwytho'r cyfan o wefan panel yr heddlu a throseddu. I weld holl fideos ein hydroddiad blynyddol ac i ddarllen adroddiad llawn y Comisiynydd, ewch i'n gwefan.